Melek Anne'nin kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Deniz sizlere daha önce YouTube kanalımızda yayınlamış olduğumuz keki bugün sizlere yapacağım. Arkadaşım bana haber etti, o kekten bana yapar mısın diye. Şimdi tarifine geçelim. 3 tane yumurta, 1 paket kabartma tozu, 2 yemek kaşığı dolu dolu kakao, 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 bardak un, 1 bardak süt, 1 bardak şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, varsa tabi evinizde ceviz, bir avuç kadar. Ben şuraya vanilyam kalmadığı için yarım limonun kabuğunu rendeledim. Şimdi size ses olmasın diye ben şekerle ve yumurtayı biraz köpürteyim. Tekrar size döneyim. Evet arkadaşlar, yumurtamı ve şekerimi güzelce köpürttüm. Size söylemeyi unuttum. Şöyle yarım çay bardağı kadar sıcak suyu mutlaka kekinize ekleyin. Yumurtayı ve şekeri çırptıktan sonra bu çok önemli. 1 su bardağı sütümü, 1 çay bardağı sıvı yağımı ve tereyağımı da içine ilave ediyorum. 1-2 dakika bunları yine çırpıyorum ve ununu ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunları çırptım. Size gelen bu sesten dolayı özür dilerim. İnşaat var komşumuzun. Şöyle 2 bardak un, dolu dolu unum var. 1 pakette. Evet arkadaşlar, kekimi çırptım. Şöyle rahat dökebilmek için bir şeyi kabına bıraktım, ölçü kabına. Yağlamış olduğum tepsime kekimi döktüm. Şurada yarım su bardağı bu harçtan ayırdım. 2 yemek kaşığı kakaoyu da içine koydum. Şimdi karıştırıp üzerine kakaolu kek karışımından ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, yarım çay bardağı sostan ayırmıştım. İçine de 2 kaşığı kakao ile beraber karıştırdım. Kek kalıbının içine döktüm. Şöyle çatalla yine muhteşem bir kek oldu. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.